Kaselehlie maing ko. Ni ansou wet, I kamehlele me ih atail kapakap, ih atail anahn, kitail en kin loalopwoat, dadaur, glory to God. Atail commitment nan atail momouriong Koht. Pwehki I kamehlele me kesempwal mehlel atail poahsoan, de poahsoan en atail mour ong Kauno, pwe kitail en kak loalopwoat lel ni imwi. Tamataman, ngehi iang kamehlele, de I kamehlele me uhdahn kesempwal kitail en dadaur loalopwoat lel ni imwi. Eri kompoakepahi, kehlail wasa me ke mihmi ie, kamehlele, ke anahne kamehlele. Okay, tamataman nan Ipru 11:6, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail sohte kak kenkenla pahn kupwuren Koht ma sohte atail pwoson. B, mahsanih me pwe koaros me kin kohdohng Kauno uhdahn pahn kamehlele me Koht mie. Keieu, uhdahn ke pahn kamehlele me Koht mie. Okay, a keriau dene, e kin katingih irail kan me kin ngangki raparapahki. Eri kompoakepahi, keieu uhdahn kitail pahn kamehlele me Koht mie. A keriau, ngangki, dadaur, raparapahki, wehwehki loalopwoat. Koht kin katingih irail kan me kin loalopwoat lel ni imwi. Kaidehn tapiada pwe I eksang, I men share, I kamehlele me, koasoiahki me Sises sohte kupwurki tapiada doadoahk kesempwal ehu pwe I eksang. Amen. Eri kahrehda, ih me ke anahne kehlail, de kitail anahne kehlail, koledi mahsen en Koht teng, pwehki pak tohto kitail kin sou, pwehki atail menseng kapw rahnwet I men share nan Keieun Timoty. Okay, Keieun Timoty, irelaud 6, iretikitik 12. Eri I pahn wadek lokaiahn wai oh pil lokaiahn Pohnpei. De lokaiahn Pohnpei oh lokaiahn wai. Pwehki kitail en kak, kitail en kak wehwehki dah uhdahn Pohl koasokoasoia de padapadahkihong Timoty, especially nan mour et. No? Eri I pahn wadek lokaiahn Pohnpei et. E mahsanih wasaht 12, e mahsanih, tangawei wahnamw kak nan weirin tang en pwoson, oh kalowehdiong uhk mour soutuk. Okay? Komw kak alasang ia, mour soutuk. Okay, komw kak koasoia mour soutuk. Okay, pwe ih kahrepen omwi mihmi wasaht, ih kahrepen omwi iang ketiket nan parat, pwehki mour soutuk me direki soahng koaros ketiket loale. Soahng koaros me kupwuren Sahmo ketiket loale. Ihte me kitail anahne wia. Esehla, keirda, wehwehkihla, diarada soahng kan me aude mour soutuk wet. Pwehki ekei pak kitail kin focus ong ata mi palio. You know, one day, ma I mehla io, I pahn iang pedolong nan wehin Koht, of course. Ansou me Ngehn Sarawi mihmi, de Krais Sises mi ketiket rehmwi, komw ketiki, de komw mweidohngehr Krais en wiahla omw Kaun, omw Sounkomour, of course, ke pahn iang ahneki mour soutuk. A kaidehn ihte mwo. Mour soutuk wet e pweilaud. Kaidehn ongete ken enter palio. Soahng tohto mi loale me kitail anahne keirda esehla, tapiada momourki sampah wet, pwe kaidehn ih me Sises ketin loulou mahsanih, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nanleng. Eri, kalahngan en Kaun. Okay? Dene kitail en tangawei wia wahnamw kak en weirin tang en pwoson, oh kalowehdiong uhk mour soutuk. Keieu, iei mour soutuk. Okay? Pil doula mahsanih pwe iei mour wet me Koht ketin malipeiukohng ni omw wiadahr kadehde mwahu en pwoson mwohn sounkadehde. Okay? Keieu pwoson, keriau kadehde. Okay? E mahsanih, pwe iei mour wet me Koht ketin malipeiukohng ni omw wiadahr kadehde. Sang ni kilin ewatail ka, sang ni ewatail ka. Mwahu en pwoson mwohn sounkadehde tohto. Okay? E pil doula mahsanih, iretikitik Glory to God. Iretikitik 12, dene tangawei wiawan omw kak en nawerin tangen pwoson, oh kalowehdiong uhk mour soutuk, pwe iei mour wet me Koht ketin melpeiukohng ni omw wiadahr kadehde mwahu en pwoson mwohn sounkadehde tohto. Okay? Eri, kompoakepahi, keieu dene kitail en tangawei. Okay, I pahn wadek lokaiahn wai, eh? Komw kupwure, I pahn wadek ma lokaiahn wai, eh, pwehki uhdahn e kesempwal kitail en. Iretikitik 12. Okay, met NLT. Okay, NLT translation. Eri e mahsanih lokaiahn wai et, e mahsanih, fight the good fight of faith. I mean, fight the good fight for the true faith. Hold tightly to eternal life, to which God has called you, which you have confessed so well before many witnesses. So, nan lokaiahn wai e kadehde dene kitail en pei. Amen. A nan lokaiahn Pohnpei dene kitail en tang. Eh? Uhdahn I kamehlele me e wekpeseng. Okay? Intention o, ahpw I kak kilang sapwellimatail lokaiahn Pohnpei ia. Dene kitail en tangawei nan weirin tang wet, eh? Tangawei wiawan omw kak nan weirin tang wet. Wehwehki uhdahn ke pahn ngihtehte. Kita pahn dadaur, ma pil tangatang, kita pahn wie tangatang, soun tangatang koaros kin tang. Ke sohte kak nennenweite, komwi ale kisakis. Saikinte tangatang ieu ke sohte iang tangahki pahn ale kisakis. Nan weirin tang koaros uhdahn, soun tang koaros pahn anahne tang pwe ren ale kisakis. De re pahn tang pwe ren lel ni sahl. Okay? Eri me I patohwan oh tangatang wet. Ma sapwellimatail lokaiahn Pohnpei et koasoia tangatang. Tangatang wet, iei kitail en loalopwoat, kanengamah. A nan lokaiahn wai uhd koasoia dene nan pei wet, kitail en peiki atail pwoson. Nan tangatang wet kitail en tangkihwei wiawan atail kak ni pwoson. Okay? Eri, dahme I men koasoia, menseng kapwur rahnwet ken pei. Kompoakepahi, nan mour wet uhdahn kita pil pahn pei. Ei, ma komw kupwurki de sohte pil kupwurki, de komw kahng pei pwe souleng sohte kin pei, I'm sorry. Okay, uhdahn kita pahn pei. Ahpw, pwe I en kapwungala dahme I patohwan. Pei me kitail ese iei peiki paliwar. Okay, peiki pwehki ihs me lamalam me sohte me men kaun ia, pein paliwar, eh? A nan mour wet, soh, ih me ndao dene kita en peiki atail pwoson. Kita en peiki atail pwoson, wiawan atail kak nan mour wet. Pwoson sohte kin nennenweite oh mi rehtail. Pwoson kin pwilisang ni rongorong mahsen en Koht. Kompoakepahi, eri ih me I men talentihkin kitailki pwehki kita anahne en mie atail pwoson. Anahne mie atail pwoson. Pwehki ma sohte atail pwoson, pwoson iei kamehlele. Kamehlele, de koapworopworki, de kasikasik. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte me kak kenkenla rehn Koht ma sohte atail pwoson. Okay? Sohte sang ehu ke pil pahn sarawi doad, kapakap doad, wadawad doad, koul, worship ong Kauno, ahpw ma sohte ahmw pwoson I pahn ndaiong uhk, ke sohte kaperen Kauno, I sohte kaperen Kauno. Pwe ihte me kin kaperen Kauno, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, iei pwoson. Pwoson iei koapworopworki. Mendahte omw saik kilangki mesomwen ahpw ke koapworopworki me uhdahn Koht ieiang komwi. Me Koht poakohng komwi. Me Koht ketin pwoula ni lohpwuo pwehki komwi. Me Koht ketikihong kitail mour soutuk. Okay? Eri, dene kitail en peiki atail pwoson, eri pei wet iei spiritual, yeah, faith fight. Okay? Peiki atail pwoson. Peiki atail kamehlel. Dahme Koht mahsanih ong kitail, ih me kitail en peiki. Okay, pwehki dahme kahrehda, ia, I pahn wadek lokaiahn nan translation, I mean, kupwurmahk. I pahn wadek nan pwuken Keieun Piter mahs, irelaud 5, iretikitik 8. Ei, I kamehlele me kitail, me tohto kitail pil wadliki wasaht. Ahpw kesempwal kitail en gaze, ken uhdiahl, ken kilang, wadek oh kesempwalki kolong, pwehki nan pei wet uhdahn kitail pahn pei. Komw anahne trainihkin komwi, anahne trainihkin ie, peki rehn Kauno en kasukuhlihkin ie. Ia mwomwen ei pahn pei nan mour wet, pwe I en kak kana. Pwe kaidehn sounpei koaros kin kana. Emen kin lose, emen kin kana. Okay? Okay. Iretikitik 8, Keieun Piter. Kumwail onohnop masamasahn. Eh? Pil leledo ansou wet kitail anahne onohnop masamasahn. Kahrepe, dah kitail anahneki masamasahn? Pwe amwail imwintihtio tepel. Oh, tepel. Tamataman nan Episos 6, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me neitail mehn pei ka kaidehn sohte physical, kaidehn, ia, dipwisoun mahwen me kitail pil wie doadoahngki, it's tehtehn pein palingehn kei met. Pwe ihte me pil kak lopwukedi, de ihte me pil kak doakoahdi, de pwehki ah ngehn. Ngehn kitail sohte kak kilang, ke sohte kak doahke, ke sohte kak, eri ia mwomwen aramas emen ah pahn kak pei ni palingehn? Ia mwomwen ahmw pahn kak peiong mehkot me ke sohte kilang, mehkot me ke sohte kak doahke? Ih me Kauno kangahki kitail ki kitail anahne pwuriong atail tehtehn mahwen, naineki tehtehn mahwen, oh pwuriong atail koun mahwen. Pwehki ke sohte kilang ahpw imwintihtio me lahn doakodoako, de me lahn, eh? Pepeiong uhk, ih me kahrehda ke manda ni menseng wet ke sohte feel good. Eh? Ke aio ke peren, ah menseng wet ke pirida the wrong side of the bed. Okay? Bed. Excuse me. Pwehki atail constantly change atail feeling, atail kekehn kin kohda, kohdi, perena, nsensuweda, inangih, sohte inangih. Yeah, but Bible koasoia kitail dehr weweidki atail kekehn. It's not, we're not, atail mour en souleng sohte based on feeling. Kekehn. Pil duwehte atail limpoak sohte mihte ni feeling. Okay, ma omw limpoak ong Kauno mihmi ni pwehki omw kehnda, pwehki omw, it's gonna change. Pwehki e kin change, feeling kin change. Okay? Eri, dene atail imwintihti tepel kin kohkohseli duwehte laion emen me kin werwer. Yeah, see? Tamataman, laion pil iang wie werwer. Ah Pwuhk Sarawi kadehde dene kitail en peiki atail pwoson oh kolokol. Okay? Lay hold of eternal life. Kitail en kolokol mour soutuk me kitail kadehde. Soahng siluh me I men patohwan. Keieu, pei, uhdahn ke pahn pei. Komwi, peiki omw pwoson. Ma komw soumwahu, komw peiki omw pwoson. Ei, dehr mweidohng tepel en pitihkedi ndaiong uhk me ke sohte kak. Pwe ih kahrepen Krais ah ketido pwe en lipwalipwda, pwe kitail en mwahula. Eri peiki omw kadehde, kilang, keieu ke dene ken pei, keriau ken kolokol, lay hold, uhdahn omw pwais oh ahi pwais kitail en kolokol. Koledi teng, ke dehr kadarala. Kitail en koledi, koledi mahsen en Koht. Pwe ih me kin kihong kitail kamehlele, koapworopwor, kihong kitail pwoson, kihong kitail perenki. Okay? Keriau, I mean, kesiluh, iei omw kadehde. Kompoakepahi, uhdahn ma komw kamehlele Kauno, Komw kin wadek Pwuhk Sarawi me ong ie, I kin wadek Pwuhk Sarawi, I kin pein wadawad ngihl laud, pwehki dah? I konehng pil wie rongorong. Pwe de mwuhr I pil wie rongorong, wen laud en ahi wie rongorong, I pil wen laud en ah sink down nan salengei, nan ahi mohngiong patehng, I pil wie kadkadehde. Amen. Pwehki tepel. Okay? Ia, kin kohkohseli duwehte laion emen me kin werwer, raparapahki ihs me pahn kadallehla. Aleluia. Iretikitik 9, eri, kumwail katenge, I mean, kumwail tengeteng ni amwail pwoson. Ooh, tengeteng. Kapakapai, ia iromwi, ia iren omwi pwoson? Komw wie tengetengete, de komw kadaralahr omw pwoson? Pwe pwoson uhdahn kesempwal, kitail en ahneki pwoson, kolokol pwoson, kamkamehlele Kauno. Okay, sohte lipilipil ia uwen reirein omwi awiawi oh leledo met. I challenge-kin komw, komw kamehlele pwe Kauno uhdahn loalopwoat. Koht menet kaidehn ih aramas pwehn likamw, me Pwuhk Sarawi mahsanih. Ahpw ih Koht emen me kin loalopwoatohng sapwellime inou kan, oh pil kin dadaur sapwellime inou kan lel ni imwi. Aleluia, Sises. Amen. Okay? Eri kitail pahn, keieu kitail pahn anahne ese me pei, kitail pahn uhdahn pei nan mour wet. Ke pahn anahne peiki omw pwoson. Either ke kamehlele de ke sohte kamehlele. Ahpw ma mie kamehlele, kitail kak kamehlele. Okay? Tamataman pwe pei wet, kahrepen atail anahne ese pei. Mie ehu pei, a pil mie kasukuhl en pei. Eh? Pwe irail kan me maing pei, iei irail me kin kana. Kaidehn? I kin lelki Pohl kin kalap koasoia me e sohte kin pakpakir mwahl nan wehwe. Pwe pei wet kaidehn wie pakpakir mwahl. Ih me I pil pahn koasoia, kitail serien Koht, pei wet kaidehn, kitail sohte pil wie werwer mwahl de pepei mwahl. Me duwehte Pohl, e sohte kin pakpakir mwahl nan wehwe. Ahpw ansou me e kin pakir wei, e pil kin kanaieng pwe e pahn kin anahne touch, e pahn kin anahne sarek, pil mie pakir pahn kohdo. Eri ma komwi souleng de komwi oh ngehi kitail momouriong Kauno, ke pahn experience dahme I patpatohwan. Me nan mour wet, kitail mie soahng kei kitail anahne touch, kitail anahne sarek. Soahng kei kitail pahn anahne pwe ih kasongosong ka, ih weapon en tepel ka, kin kaskaski kitail. Ketiong kisiniei en darkness, kin kaskaski kitail. Ih me kitail anahneki pwuriong tehtehn likoun mahwen. Okay? Ahpw mostly me I pahn koasoia lisoaropen komour, ke anahne pereki ahmw madamadau en, mengemwen, mengetail ka, pwe ih wasa kalap wiawiaudaud wasa. Tepel wie kaskaski rahn koaros, kaskaskihkin kitail wrong thoughts, peikasal, sohte kamehlele, ke wadekehr, ke kilangehr Koht mahsanih a soh, pil sohte kamehlele, either ke pahn anahne, ke sohte kamehlele, eri ke anahne pilada kamehlele. Amen. Amen. Eri ma Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en pei, pwehki kitail pepeiong kaidehn uduk oh nta, ahpw ngehn saut, a ma ke sohte pahn pei, a I pahn ndaiong tepel pahn uhdahn take advantage. Yeah? Take advantage kohdo pwehn kaluhsih kitail de pirapahla dahme atail. Tamataman, Sohn 10:10, Pwuhk Sarawi mahsanih, dene kitail en, glory to God. Kitail en kanaieng, kitail en kesempwalki, kitail en loalopwoat. Oh, karapapa shandarapa kande. Okay? Kitail anahne aware, papahd, kitail en mwasamwasahn, onohnop. Okay? Dehr memeir, dehr soukautih, pwehki tepel kin kohdo, e kin kamadalen. Pwuhk Sarawi mahsanih me e kin kamadalenla oh kin pwurodo. Eri, ma I pahn koasoia, duwehte nimwo. Okay, nimwomwihmw. Ahpw ah mwimwintihti men kohdo pwehn peiong uhk pwehn en pwakihuk sang nan ihmwo. Ke pahn mweidohng? De uhdahn ke pahn pei, ke pahn nantihong pei, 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 pei. Ke sohte pahn audahte easily give in ko mweidohng en kohdo pwakihuk sang nan imwomw, ahpw ia. A dahke pahn wia? Ke pahn pay, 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 pwehki nimwomw, ke ese me uhdahn ahmw, nimwomw. Eri duwehte pil nan wehin Koht. Dahme uhdahn atail, kitail anahne pay idipek, kitail anahne peiki atail pwoson, kamehlele me ahi. Ahi met, mour soutuk ahi. Mwahula ahi, ih soahng kan me I patohwan kitail en peiki. Okay? A pak tohto nan pei wet, e kin mihmi ni ngihl. Ngihl laud, which mean atail koasoi pil mwahu, I mean, pil mwahu. Kitail anahne kehlail atail kadehde. Ahpw tamataman, me soahng koaros is not physical fight. It's not about fist fight. Kaidehn peh, kaidehn physical uduk me ke wie pepeiong. Ahpw spiritual fight, ih me fasting, prayer, read word of God, Bible study, soahng pwukat koaros uhdahn e kesempwal pwe ih me kahrehiong kitail atail solahr. Ke sohte kak born again te, ahpwtehn ipwsapahl a ke eseier soahng koaros me ahmw sohso, dahke sohsohki. Eh? Pwe ekei kitail duwehte, ekei kitail, I pahn nda nan momour souleng kitail duwehte kilang mwahnakapw riemen me ale ara sohso, sang rehn ara pahpao. Pwuhk Sarawi mahsanih me laudo, mihmi rehn ah pahpao, loalopwoat, loalopwoatong, loalopwoat, doadoahk, sohte kohkohsang ah pahpao, ahpw e complainkihla pwe me tikitiko dahme Pwuhk Sarawi mahsanih kohdahla sohso kohla mwemweito, weisla soahng koaruhsie oh ih pwurodo. Kei ansou me pwurodo, kamadipw wiawi, rie me laudo mwakarkihda. Okay, basically the whole story, it's about mie ahmw sohso, okay, mie dahme Koht sohso sang rehn ara pahpao, a me laudo sohte doadoahngki. Okay? Ahneki, ahpw e sehse. A me tikitiko, e ahneki, ahpw e abuse. Ekei, either way. Okay? Kitail kak, e mihmi rehmw ahpw ke sehse dahke pahn wia. Ke sohte doadoahngki. Eri kamehlele ie pwe Pwuhk Sarawi ma kadehdehiong kitail me laudo so bitter. E bitter, e nsensuwedkihla, e ndaiong ah pahpao, ia uwen laud en ahi wie mihmi rehmw? Kei, sohte pak ehu e lemehda kohkohlahsang. Ahpw sohte pak ehu ah pahpao lemehda en kemehla kou mworoworo, kamadipw ah peneinei. Ever. So bitter. Eri kompoakepahi, uhdahn e kesempwal kitail en ese me atail imwintihti Sehdan, tepel, kohkohseli, duwehte laion, mwasamwasahn ihs me pahn kadallehla. Sehdan e kin kohkohseli, kilkilang ihs me pahn kadallehla. Eri nan mour wet ma kitail sohte pahn kehlail, pwehki ihs me pahn kadallehla, sohte kak kadallehla the group. Ahpw e pahn kadallehla emen, me wawailahr, tepda peikasal, tepda uhdiong, yield-ong sampah, tepda daudala. Pwe ih soangen, ia, ih soahng ka me kitail kin go through nan ehuehu rahn, kitail kin lellel nan ehuehu rahn. Kei, Koht mahsanih, ke rong, mie ahmw time ong Kauno, either ke kamehlele de ke sohte kamehlele, de ke peikiong de ke sohte peikiong. Eri soahng pwukat kin kihong kitail, ma kitail pahn triumph, kitail pahn powehdi de soh. Kei, dene kitail powehdier sampah sang ni atail pwoson me kahrehda. Kitail powehdier sampah pwehki kaidehn komwi oh ngehi, ahpw pwehki Ngehn me mihmi rehtail. Ihs me mihmi rehtail? Krais Sises, me ketikihong kitail kak ong mehkoaros sang ni manaman me Krais ketikihong kitail. Kitail kak ong mehkoaros sang ni manaman me Krais ketikihong kitail. Eri kompoakepahi, e kesempwal. Ire tikitik 9 dene kumwail katenge, kumwail tengeteng ni amwail pwoson oh kehlail ong ih. Pwe kumwail ese me riamwail souleng kan wasa koaros nin sampah kin iang kumwail mihla nan soangen lokolok me kumwail kin mihla loale. Meaning, me sohte lokolok ieu me ke lel, me sohte kin lelohng aramas koaros, souleng koaros. Ia? Nan mour wet kitail koaros lellel. Okay? Ahpw, kitail pahn compare-te nan ringin wasahn paker, eh? Nan ringin wasahn paker, irail sounpakir kan kin raun depe, raun 15 de raun 12 I sohte nohn patohwan. Ahpw me kin kana, ke uhdahn pahn kanekehla raun ko. Right? Kitail pahn nan pakir uhdahn ke pahn loalopwoat, ke pahn dadaur. Okay, ke pahn dadaur lao lel nimwi pwe mie tenekpe. Amen. Okay, re kin raun, raun ehu, raun riau, raun siluh, a ma raun siluh ah ke knock out, de ke solahr kak pwukada pohmw kan, ke solahr kak pakir, a pwe ke lose. Amen. Kilang, I men ndahng kitail, soahng koaros me sansal ni paliwar, uhdahn e mehlel ni palingehn. Ei, soangen sport ka, tangatang. I men nda tangatang, irail me pahn tang, mendahte ma ke pil marahra, ahpw ke sohpeiong nan werengen ahlo, ke pwadihla nan dipw ko me pwadihsang tangatang, ke sohte pahn ale kisakis. Dehr ma ke marahra. Okay, ahpw lel ni sahlo, ih arail target. Ren lel ni sahlo. Kompoakepahi, ih ahi kapakap kitail en lel ni sahlo. Okay? Komwi oh ngehi kitail en tang lel ni sahlo. Tamataman kaidehn iakmehda me kin pwurur. Tamataman ehu saying, dene kitail dehr dahme re kin nda, pwururun oahs ahpw kitail wawain kamel. Praise God, praise God. Okay, me wehwehki kitail en loalopwoat, me wawai, kamelo wawai, sohte meaning me e luwet, likilikamw kohdo, soh. Kamel kehlail ahpw ihte sohte marahra duwehte oahs. Ahpw nan desert, iei kamel me re kin require dake. Okay, pwehki dah, e kehlail, loalopwoat, kak lel nimwi. Okay, a oahs, pwurur, pwurur tangoweite. Sohte pwand ngetida me nin pilda mehla nan desert, eh? Eri nan mour wet, kompoakepahi, uhdahn kitail pahn loalopwoat, kitail pahn dadaur. Pwehki atail imwintihti, Kauno me mahmahsanih. Kauno mahmahsanih kitail dehr play around. Don't play around. Okay, kitail dehr mwadangki, kitail dehr soukautihong, kitail dehr memeir. Ahpw kitail en pwourda, kapakap, masamasahn, apply, apply. Okay? Put in application. Kapwaiada dahme Koht mahsanih. Ma peiki omw pwoson, peiki omw pwoson. Okay? Dahme ke kamehlele? Ke kamehlele me mour wet ke kohdohte by chance, by accident? No, no way. It doesn't matter how we come to, ia mwomwen atail kohdo pohn sampah wet. Okay, ma ke pil kohdo sohte omw pahpa, de ke kohdo pil sohte omw nohno, I mean, sohte omw nohno. Mwein kahpwalda rehn emen tohrohr. Praise God. It doesn't change the fact me Koht me koasoanehdi ke pahn kohdo. Ahpw mour wet uhdahn fragile, kesempwal pwehki tepel kohdo pwehn pirapahla, kauwehla, kemehla. Me kahrehda e kin wiahiong kitail soahng, e kin pitih kitail, kihong kitail deceiveness, eh? Deception. Deception e kin kohdo pwadlong ni mehkot me sohte mehlel, mwomwen me mehlel ahpw e sohte mehlel. Eri kahrehda kitail kin pwungkihla oh kitail go down, go down, oh ih kemehkitailla. So, Kauno ketin mweidohng uhk mour wet pwehki mie kahrepe. Okay, eri kahrepeo, kitail en momourki mouren Kauno pohn sampah wet lao kitail tuhwong. Amen. Eri, na, kitail pwurehngete, pwehki uhdahn I kesempwalki dahme I sesehre pwehki ieu soahng me I pein ngehi kasukuhlki pein ngehi. Okay? It's not about ken wia lukulukwerki seli omw kapakap. Okay? It's not about kapakap wia katail rong ape. Like me I kin perenki wia. Ngehi kin perenki wia pwe pein ngehi kin rong pein ngehi, pein ngehi kin motivate ahi mour pwe I en kak kapakap, I en kak kapakap. Pwe ma I sohte pahn kapakapki laud I pahn distracted. Pwe wasa kan me pil laud, sidohsa tangatang, malek kokorot. Okay? Anyway, you understand, ke mwahngih dahme I patohwan. Me kaidehn physical way. Okay, pil duwehte praise ape. Okay, praise. Okay, kaidehn tangatang, lusulus seli, soahng kan, which mean e kesempwal. Ahpw kaidehn ih me uhdahn priority me ke en understand. Uhdahn ke anahne ese me omw personal ehuong Koht uhdahn solid. Teng, kehlail, ke ese me e real, uhdahn mehlel, e genuine omw poakpoake Koht. Okay? Pwehki ken kak, ih me soang ka. Pwehki me Koht uhdahn poakohng uhk. Sohte pak ehu Koht uhwong uhk. Koht poakohng komwi. Amen. Koht poakohng komwi oh ngehi. Ih me melahn padpadahkiong kitail me atail imwintihti ka, kitail sohte kak kilang. Tepel, ngehn kei me, kaun en nan rotorot. Kaun en kaun akan en nan rotorot. Okay? Kahrehda kitail sohte kak peiong irail ki atail kehlail. Eh? De pil ke trainer, ke kohla iang pwihn en pakir, de pwihn en, ia, UFC. Still, tepel pahn knock you out. Okay? Me kesempwal sang kitail en kilang. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail dene kitail en peiki atail pwoson. Kitail en kalowehdiong kitail mour soutuk. Amen. Kesempwal kitail en lay hold of eternal life. Nan lokaiahn wai o dene ken lay hold of eternal life. Meaning ke anahne kolokol. Pwe tepel mwuhr suwed, e kak kohdo pirapahsang uhk. Eh? Pwehki patehng kitail kohkohsang nan paliwar ehu me kala fall short, eh? Kala fail. Fail. Fail ni atail koasoi, fail ni atail madamadau, fail ni atail wiewia kan. Okay? Bunch of failures. Okay? Ih me kahrehda pak tohto kitail kin peikasalki, think twice. Uhdahn I sehse me I pahn mehla, I pahn kohla nan leng de I pahn kohla nan ehl. Ih mwomwen tepel ah kin kohdo, I kin nda me tepel kohdo pekediong nan atail madamadau ka. Okay? Kohdo make doodoo nan atail brain ka. Ih me kahrehda Bible koasoia kitail en kawiliakapwih atail madamadau, kolokol mahsen en Koht teng. Okay, pwe tepel oh kohdo pitihkedi ndawei me mour soutuk kaidehn ahmw kekilang ahmw mour, ke sohte karakarahn ken mour mwakelekel duwehte Kauno. You know, it's not about what we do. Kaidehn sang ni atail sohte mehkot kitail kadehde. Pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, Krais ketin pwuhking kitailehr. Okay, ahpw ih me kitail anahne wia, kolohng kitail mahseno. Kolohng kitail dah Krais wiahiong kitail. Pwe mour soutuk iei atail. Amen? A pil doulahte dene atail kadehde. Ia, e mahsanih wasa. Dene, tangawei wiawi ong kak en werin tangen pwoson oh kalowehdiong uhk mour soutuk, pwe iei mour wet me Koht ketin malipeiukohng ni omw wiadahr kadehde mwahu en pwoson mwohn soun kadehde tohto. Okay, kadehde. Omw kadehdehiong Kauno. Okay, ke tapatapan omw tepin alehda Kraiso. Maing Kaun Sises, koluhkihla dipei kan, ketilong nan ei mour, kaunihda, wiahkiniala aramas me komw kupwurkihong wiahla sang met pil kohkohlahte. Ih kadehde kate. Why we stop confessing? Okay? Basically, okay, fight the good fight of faith. Lay hold of eternal life. Eternal life is mine. Make sure me mour soutuk ahmw. Dehr mweidohng tepel en kohdo pwehn pirapahla, kauwehla, kemehla. Okay, kesiluh, why you stop confessing? Declaration. Why you stop declaring? Dahke uhdihsangki kadkadehde? Okay, me duwehte met, I men kangoange komwi, komw iang kadehde dah Krais wiahiong omw mour. Amen. Ke dehr uhdihsang kadkadehde dah Krais wiahiong omw mour. Okay, me duwehte irail tohnpadahk ko koasoia, se sohte kak uhdihsang kadehde dahme se kilangehr oh dahme se rongehr. Okay, ni ansou me Parisi ko songosong ndahng irail, kumwail dehr iang, kumwail dehr iang, kumwail dehr pwurehng mention the name of Jesus. Okay? A dahme re nda, ihs me sen peikiong, sen peikiong Kauno de sen peikiong kumwail. Anyway, re ese me re sohte pahn tokedihsang kadkadehde. Kahrehda re kadkadehde oh kalahngan en Kauno pwe kitail iang mourkihla. Pwe arail kadehde me ka, me wiahda Pwuhk Sarawi. Kaidehn arail eimah, kadehde, ntingihada, mwekid en Ngehn Sarawi, dihpohrail, kahrehda kitail iang. Ma ke pahn uhdihsang kadehde, I pahn ndaiong uhk, omw wia kadehde, omw neighbor en pahn get saved. Omw wia kadehde, omw peneinei pahn get saved. Okay? Ke dehr pwangada, kompoakepahi, ke dehr pwangada, ke nda, omw kadkadehdehier pahr 5, pahr 10, pahr 2, pahr 1, sounpwongehr 6, sounpwongehr 1, sounpwong, wihkehr 1. Kadkadehde, kadkadehde. Pwehki Krais pahn ketido, e pahn mahsanih, "Thou good and faithful servant." Amen. Ih me kitail men rong mwo, loalopwoat. Hallelujah. Amen. Oh pil dakehn opponent pil wekpeseng. Ke kilang nan ring ka ma ke kankana, ke champ, ke kankana nan paker ka, ke kankana, a pil omw opponent ko pil pahn wekwekla. Okay, I sohte ndaiong uhk. I sohte ndinda me ken masakada pwe omw opponent mwo, iaden, maisang me rahnteio. Ei. Ih me ken wia ken kitail en peiki dahme Koht mahsanih oh kamehlele, apply-ong nan atail mour me ihs me mihmi rehtail, lapasang me mihmi sampah wet. Tepil, mendahte ma pil opponent o mwur laud, de lapalahsang me rahnteio, de wuksang rahnteio, ahi challenge nan ansou wet wuksang mehn aio. Okay? Pwe mwein ahi opponent o kis kohda, de kis lapalahla, de kis pwukel, de kis maila. Ih me kahrehda kitail sohte pahn, kitail pahn constantly discipline atail mour. Constantly aware. Rahn koaros, consistency. Ong kitail mahsen en Koht, kapakap, fasting. Okay, discipline atail mour. Pwe ihte me kitail kin pehdiki, I pahn ndaiong kitail. Ih kahrepen atail kin pehdiki, keieu, lack of the word of God. A keriau, once me kitail pil transition sang spiritual, pil transition ong physical, okay, the carnal mind, ih me kahrehda kitail kin lose pak tohto. A ma kitail pahn full of the Spirit, Ngehnen Koht pahn audaudki kitail, kaukaweid kitail, uhdahn kitail pahn momourki mouren powehdi rahn koaros. Amen. Praise God. Eri, kompoakepahi, I kamehlele me neitail time et pil lelehr, ahpw me I men patohwan keieu kitail anahne pei, keriau kitail anahne kolokol mour soutuk, kolokol, ke dehr mweidohng tepil en pitihukedi. Okay? Kamehlele me ekei kitail madamadau, de ni ansou me duwehte ngehi, pwe the more me I wie kekeirda rehn Kauno, ih pil the more me uhdahn koapworopwor wet wie lalaudla. Okay, pwe kitail anahne train, retrain, re-educate. Pwurehng kasukuhlih kitail. Okay, confident wet wie lalaudla. Okay, ong mour soutuk. Pwe ekei pak I kin saliokada wiewia dahme I sohte men wia, ngehi medewe uhdahn sehse me I pahn iang ahneki mour souleng. That's lie of the devil. Sises mahsanih me sohte pahn likidmeliehukala, sohte pahn kesehukala. Pahn iang wasa koaros me ke mie. Koh me sohpeisangehr Sises. Koh me solahr nsenohki Sises. Mour soutuk ahmw. Kolong, kamehlele me ke pahn mehla rahnwet, ke pahn iang kohla nanleng. Ke pahn tuhwong Sises Krais. Pwehki kaidehn dahme ke wiahda, ahpw dahme e ketin wiahiong uhk. Okay, ansou me kitail pahn kin apply mahsen en Koht, ih ansou kin cleanse atail mour, pwurehng cleanse atail mour, kamwahwihala atail mour, eh? So, kalahngan en Kauno, kamehlele me uhdahn kesempwal. Keieu pei, keriau kolong mour soutuk, kesiluh ke dehr uhdihsang kadehde. Eh, ke dehr uhdihsang. Ke tamataman ni ansou me ke tepin kohdohng Krais o, mwein sampah pwon ke leme me rongehr. Mwohn omw kadkadehde, kadkadehde. Tamataman, kadehde wet anahne kadehde. Pwehki tepil kin kamadala, eri ma ke solahr kadehde, ih ah pahn waido, pwehn soangen kadallehukala. But we will never allow, kitail sohte pahn mweidada. Praise the Lord. Okay? Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail dene, kitail en papahdo mwasamwasahn. Papahdo mwasamwasahn kan unaware. Okay? Ma kitail kana rahnwet sohte mihmi kitail en soukautihla. Kitail kana rahnwet ke anahne ese me tepil pahn kamadala oh pwurodo lakapw. Ehu-sang. Okay? Ehu-sang en talent. Ma kaidehn kitail kihkihong tepil credit. No way. Tamataman pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me tepil uhdahn solahr ah kehl, solahr ah manaman. Ihte me kak wia, dahme ke pahn pilada, dahme I pahn pilada. Ma I pilada I pahn sapeik, ih nah dahme mwo. Ih ah pahn start creeping. Kerkerep kohlong, sikisin wawai, titipeseng nanpwungen ko Kauno. Ko end up, de ngehi end up, fall. Yeah? Amen, a luhte ieu, ia, pakriuk de luhte ieu, wia dahme men wia, he doesn't have a right. In the name of Jesus. I will pray. Okay? Hallelujah, kalahngan en komwi Maing Semei Koht, kalahngan Lord God, iei kapakap nan kuloak wet koaruhsie me rongorong ngilei. Lord, especially, I kihongete ngilen komwi, sapwellimomwi mahsen poatopoat me mour, kangsang kedlahs mour riau, ketin mwahngih at mour ia wasa se mihmi ie, nan at mour ma se wie pepeide, se sohte pei, oh Father God, iei kapakap, equip us, Almighty God, pwehki komw ketin mahsanih, we are the soldiers of Christ, se wia sounpei en Kauno, me tehtehki tehtehn mahwen en Koht, ni palingehn Lord, pwehki sen kak powehdi imwintihtio. Maing Koht, kauwehla sang lidipen imwintihtio koaruhsie pohn aramas akan koaruhsie, sapwellime kepikipik sampah wet, oh Maing Koht, komw ketin mahsanih Lord, me komw ketikihong kiht, Lord Jesus, and take care of this world, Almighty God. Hallelujah. Kalahngan en komwi, oh Maing Koht Lapalap. Kapinga ihr, oh Maing Sahm. Kalahngan en komwi, I kapingkihong komwi koaruhsie me rongorong ngileiet ma, Lord, me tohto going through battle nan arail mour, oh Maing Samei Koht, I kapakap, oh Maing Sahm. Rehn Krais re kehlail, rehn Krais ren diarada, ren kesihnenki arail pwoson, kamehlele sapwellimomwi mahsen, kolokolohng irail mour soutuk, kadkadehde, Lord, sang nan ngilarail unsek, oh Father God. Hallelujah. Ni ngillaud, oh Father God. Hallelujah. Remind us, it's not about physical fight, oh God, the fist fight, but it's a faith fight, oh Maing Koht, kalahngan. Pein pwoson ieu met, oh Maing Koht, me sen tangawei idipek wasa koaros me se mie. Sen loalopwoat dadaur, oh Maing Koht, lel nimwi. Kalahngan en komwi, oh Maing Sahm. Hallelujah. I sohte pil men uhdihsang ma ke iang rongorong ngileiet de ke pil douda mwuhr, I ese Kauno, ih Koht emen me loalopwoat. Mwahngih situation me kitail kin lelohsang. Eri kalahngan wet e kin open ong pil aramas tohto. Ma ke rongorong ngileiet, ke saik mweidohng Krais ahmw mour, ke lellel kahpwal, I men ndaiong uhk me Krais kelehpw me powehdier. Ni ansou me ke pahn mweidohng Krais nan ahmw mour, ke pahn tepda momourki mour en powehdi. Eri I men kihong opportunity, pil patehng, ken kak ahneki mour soutuk, pwe kaidehn mour ehte me kitail wie pepei. Okay, ei, pei koaros mihte pohn sampah wet, pwe palio sohte pei. Hallelujah, tepel ape, they lose already. Okay, re pahn lekdekdihla nan pwoarso kapi. Eri, I men kihong opportunity en ke mweidohng Krais ahmw mour. Okay, eri ia mwomwe, pwoson nan ahmw mohngiong, kadehde ni kilin ewomw, me Krais ketido sang rehn Sahmo, ketido pwoula seridi, iasada, ke pahn ahneki mour soutuk. Okay, pwoson, kamehlele nan ahmw mohngiong, kadehde ni kilin ewomw. Okay, Bible koasoia ma kitail pahn koluhkihla dipatail kan sohpeiong Kauno, ih me loalopwoat oh pwung pahn kapwaiada dahme e mahsanih, oh pahn mahkikihong kitail dipatail kan. Hallelujah. Kitail kapakap, alasang ia. Maing Koht, alasang ia wiahki pein ahmw kapakap, eh? Mwotomwot, simple prayer, kadehde, kapakap ken kak mweidohng Krais nan ahmw mour. Okay, pwe ke sehse audepen lakapw pali. Ma lakapw pali, end of the world, ma pil lakapw pali, ke mehla, de lakapw pali, kitail tuhwong Krais, kapinga Koht. Okay, pwehki ahmw pwoson Krais rahnwet. Koasoia, Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen. I wadohng komwi ahi mour, oh kadehde komwi en mahkikihong ie dipei kan. I koluhlahsang dipei koaros, oh pekihong komwi Maing Sises, ketilong nan ei mour, kaunda ei mour, wiahkin iahla aramas me komw ketin kupwurki. I en wiahla sang met, pil pahn kohkohlahte. Amen. Okay? Simple prayer. Oh I pil men kakehlaka komwi, komw continue, komw dehr give up, komw dehr slakla, komw dehr duhpeken kokunla, duhpeken menesahla Kauno. Okay? Kitail pil so privileged pwe solahr excuse, pwehki rahn koaros ke pwourdahte iet ih kilikilang mahsen en Koht, rahn koaros kitail kin encourage one another, kahrehda ke dehr mweidohng soahng ehu en kerempwahla. Okay, pwe ih mwomwen tepel ah kin kohdo, kihong uhk kadirepw, kihong uhk soahng kei pwe ken distracted. A tamataman ih me Bible koasoiahki, my son, samwa, rong kanaiehng ahi mahsen kan. Amen. Father God, thank you for your word. Bless them, oh God, today. Ketikihong kiht koaruhsie, oh God, me rongorong lehd. Lord, mour en powehdi, marain kapwur rahnwet oh pil rahn akan me kohkohdo, Maing Sahm. Kalahngan kihong komwi, Lord, sapwellimomwi mahsen pwe sen kak ese me, Lord, kiht koaros uhdahn pahn pei. Emenemen individual. Se mweidohng komwi, komwi en kasukuhlihkin kiht, oh God, pei wet pwe kaidehn pein, Lord, sang ni at kehl, a pei wet iei pein pwoson, sen pilada, sen peikiong komwi, kamehlele, apply nan at mour rahn koaros oh pereperen. Kalahngan kihong komwi pwehki mour en powehdi rahnwet, oh God. Kalahngankihong komwi mouren mwahula rahnwet, oh Sahm. Kalahngankihong komwi kaudiahl akan koaros me kasansalohng kiht, oh God, nan ehuehu rahn. Kalahngankihong komwi irail kan me pahn douda poh, ia, nan next, oh God, nan peren kaunopada, oh God, kihong ih, kihong irail, oh Father God, anoint them in the name of Jesus, Father God. We give you the praise and glory. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. Amen. Stay blessed. Be strong in the Lord and his mighty power. Amen. Praise God.